Dominica tertia decima per annum. Salvete, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexio sancti evangelii secundum marcum. In illo tempore, cum transcendisse di Iesus in navi rursus transfretum, cum VENIT turba multa ad illum ed CIRCAMARE, circa Et venit quidam de archisinagogis, et nomine Iairus, et videns eum procedidat pedes eius, et deprecatur eum multum dicens, filio la mea in extremis est, veni, impone manu super eam, ut salva sit et vivat, et habit cum illo, et sequevatur eum turba multa, et comprimeva antilum, et mulier, quae erat in profluvio sanguinis anis duodecim, et fuerat multa per pesa cum pluribus medicis, et erogaverat omnia sua ne quidquam profecerat, sed magis deterius terius abebat, cum audiset de Iesu, venit in turba retro, et tetigit vestimentum eius, diceva denim, si vel vestimenta eius te tigero, salva ero. Et confestim sicatus es fons sanguinis eius, et sensit corpore quod sanata esse da plaga et statim iesus cognoscens in se metipso virtutem quae ex de eo conversus a turba maiebat quis tetigit vestimenta mea et dicebant ei discipuli sui vides turbam comprimentem te et dicis quis me tetigit et circunspicebat videre eam quae hoc fecerat Mulier autem timens et tremens, siens quod factum eset in sé, venit et procidit ante eum et dixit ei omnem veritatem. Ile autem dixit ei, Filia, fides tua te salvam fecit, vade in pace et esto sana a plaga tua. Aduc eo loquente, veniunt ab archi sinagogo dicentes Filia tua amor tua est, quid ultra vexas magistrum. Iesus autem verbo quod dicebatur audito, ait archisinagogo. sinagogo. Noli timere, tantum modo crede. Et non admisit quenquam se qui se, nisi Petrum et Iacobum et Ioannem fratrem Iacobi. Et veniunt ad domum archisinagogi, et videt tumultum et flentes et iaiulantes multum, Et ingressus ait i eis, cui turbamini et ploratis, puella non es mortua se dormit, et irridebant eum. Ipse vero e iectis omnibus, assumit patrem puelle, et matrem, et qui secum erant, et ingreditur ubi erat puella, et tenens manum puelle ait ili, talita cum, quod est interpretatum, puella, tibi dico surge et confestim surrexit puella et ambulabat erat enim annorum duodecim et obstu puerunt continuo stupore magna et precepit illis vehementer ut nemo i deciret et dixit dari illi manducare verbum domini en aquel tiempo jesus atravesó de nuevo en barca a la otra orilla Se le reunió mucha gente a su alrededor y se quedó junto al lago. Se acercó un jefe de la sinagoga que se llamaba Jairo y al verlo se echó a sus pies rogándole con insistencia: Mi niña está en las últimas, ven, pon las manos sobre ella para que se cure y viva. Jesús se fue con él, acompañado de mucha gente que lo apretujaba. Había una mujer que padecía flujos de sangre desde hacía doce años. Muchos médicos la habían sometido a toda clase de tratamientos y se había gastado en eso toda su fortuna, pero en vez de mejorar se había puesto peor. Oyó hablar de Jesús y acercándose por detrás entre la gente le tocó el manto, pensando que con solo tocarle el vestido curaría. Inmediatamente se secó la fuente de sus hemorragias y notó que su cuerpo estaba curado. Jesús, notando que había salido fuerza de él, se volvió enseguida en medio de la gente preguntando, ¿quién me ha tocado el manto? Los discípulos le contestaron, ¿ves cómo te apretuja la gente y preguntas quién me ha tocado? Él seguía mirando alrededor para ver quién había sido. La mujer se acercó asustada y temblorosa al comprender lo que había pasado. Se le echó a los pies y le confesó todo. Él le dijo, Hija, tu fe te ha curado. Vete en paz y con salud. Todavía estaba hablando cuando llegaron de casa del jefe de la sinagoga para decirle, Tu hija se ha muerto, ¿para qué molestar más al maestro? Jesús alcanzó a oír lo que hablaban y le dijo al jefe de la sinagoga, No temas, basta que tengas fe. No permitió que lo acompañara nadie más que Pedro, Santiago y Juan, el hermano de Santiago. Llegaron a casa del jefe de la sinagoga y encontró el alboroto de los que lloraban y se lamentaban a gritos. Entró y les dijo: ¿Qué estrépito y qué lloros son estos? La niña no está muerta, está dormida. Se reían de él. Pero él los echó fuera a todos y con el padre y la madre de la niña y sus acompañantes, entró donde estaba la niña, la cogió de la mano y dijo: Talita Kumi, que significa. Contigo hablo, niña, levántate. La niña se puso en pie inmediatamente y echó a andar. Tenía doce años. Y se quedaron viendo visiones. Les insistió en que nadie se enterase y les dijo que dieran de comer a la niña. Palabra del Señor: santos <laughs> tu Jesú en Toployo, palin su o glospolius pautón. καί εν παρά τεν θάλασσαν, καί έρχεται χέις η... των αρχισυναγώγων ονόματι Ιάιρος, καί ειδών αυτών πίπτει προς τους πόδας αυτού, καί παρακαλέει αυτον πολλά λέγον, ότι το θήγατριον μου εσχάτος έχει, χι να ελθών επιθέστας χαίρας αυτέ, χι να σωθέ καί τσέσε. Καί απέλθεν με τα αυτού, καί εκόλουθέι αυτο όχλος πολλούς καί συνέθλιβον αυτον. Καί γυνέ ούσα εν ρούσε η χάηματος δώδεκα έτε, καί πολλά παθούσα χυπό πολλών ιατρών, καί δαπανέσασα τα παραουτές πάντα, καί με δεν ωφελεθέισα, αλλά μάλλον εις το χέιρον ελθούσα. Ακούσασα τα περί του Ιησού, ελθούσα εν το όχλο όπισθεν χέψατο του χηματίου αυτού, έλεγεν γαρ, ότι εάν χάψωμαι καν των χηματίον αυτού, σοθέσωμαι. Καί ευθύς εξεράνθε χε πεγέ του χάηματος αυτές, καί έκνο το σώματι, ότι γιάταει από τες μάστιγος. Καί ευθύς χω Ιεσούς επικνούζεν χε αυτό, τεν εξ αυτού δύναμιν εξελθούσαν, επιστραφέις εν το όχλο έλεγεν, «Τις μου χέψατο των χυματίων» καί έλεγον αυτόχο η μάθετάι αυτού, βλέπεις τον όχλος, συνθρίβον τάσε, καί λέγεις τις μου χεψατο των και ελεγον αυτό καί περιεβλέπετο ιδέν τεν τούτο πόγεσασαν, εδεγκυνέ φοβεθέισα καί τρέμουσα, Ειδούια, ο γέγον εν αυτέ, έλθεν καί προσέπεσεν αυτό, καί έιπεν αυτό πάσαν τεν αλέθειαν. Ο δε είπεν αυτέ, θυγάτερ, επίστη σου σε σοκένσε. Ο εις αιρένεν, καί ήσθη χυγιές από τες σου. ἐτι αυτού λαλούντος, έρχονται από του αρχιου συναγώγων, συναγωγού λέγοντες ότι χεωθυγάτερ σου απέθανεν, τι έτη σκύλε εις των διδάσκαλων. Ο δε παρακούσας των λόγων λαλούμενων, λέγε ει, το άρχιου συναγώγο, με φοβού, μόνον πίστευε. Καΐου καφέκεν ουδένα με τα ουτού, συνακαλούθεσαι, εί με τον Πέτρον καϊάκοβον, καί Ιωάννεν τον άδελφον Ιακώβου, καί έρχονται εις τον οίκον του αρχισυναγώγου, καί θεωρεί θόρυβον, καί κλάιοντας, καί αλαλάτσοντας πολλά, καί εις ελθόν λέγε γιαουτώης, τι θόρυβείς καί κλάιετε, το παιδίον ού καπέθανεν, αλλά καθέουδεϊ, καί κατελέγον αυτού. autos de ec balon pantas para lambanei ton patera tu paidiu cae ten metera cae tus metautu cae eis poreuetai hopu ento paidion cae cratesas tes hairos tu paidiu legeiaute talitha cumi hoestin me thermeneuomenon to corasion soi lego egeire cae euthys aneste to corasion kai periepatei engar gar et ton dodeca kai exestesan an euthys ext extasei megale kai diesteila to autois pola agina me deis no kai eipen docena i aute fagein ho tu curiu dominus bobiscum Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.